ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب. Hadis yang ke-852. قال الله تعالى: إذا بلغ عبدي 40 سنة عافيته من البلايا ثلاث. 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 Manik Allah, apabila panjak tican umur 40 taun. Tiang wah lebih 50 umur. Apalagi pelungguh sami, wah lebih juga 50, 60. Mangkin berembe keistimewaan. Dengiring perhatian, manik Allah. Apabila panjak kebeduin umur sampai 40 taun, عافيته من البلايا ثلاث. Eaq keselamatang eleq bencana telu macam perkara. Lamun tuah berumur 40 taun, ya. Eaq terhindar eleq telu macam bencana, manik Allah. Ya ampun, masa usia mateng niki, masa jari dengan embecu atau elenge, lamun wah berumur 40 taun. Rasulullah diangkat menjadi nabi dan rasul, jamaah, wah saq berumur 40 taun. Karena umur 40 taun niki wah mantep. Ya pun, ya toq pantes dengan jadi pemimpin, ya toq pantes dengan diberikan amanah, karena umur 40 tahun ya usia tidak goyah, mantep wah. Andene jari dengan becu, becu. Andene jari dengan bejigar, bejigar. Ya ampun, unin leq dalam hadis lain, jamaah. Sai-sai umur 40 taun, masih bae doang gawe maksiat, masih bae gawe dosa, maka sulit, sulit, sampai benar sulit. Maka jangan harap dia akan cepat-cepat kembali sadar menghadap Allah Subhanahu wa Taala. Karena masa-masa 40 taun niki, iya, wah, tentuang panjangan. Sai-sai tican umur 40 taun, manik Allah, ia terhindar eleq telu macam bencana. Mbe ia saq telu, jamaah? والجذام. Mbe ia saq pertama? من الجنون. Ia terhindar eleq penyakit jogang. Penyakit gila. Ndeq de terhindar lamun dah umur 40 taun, terpelihara eleq penyakit gila. Ndeq tuah ya jogang jaq sila. Ya pun biasa orang, kita lihat orang-orang gila itu umur bawaq 40 taun. Selung gila. Laguq lamun umur 40 taun, manik Allah, saya akan memelihara panjak kenu eleq penyakit gila, majnun. من الجنون, dari gila. Saq keduan والجذام, yakni penyakit lepra. Tahu ndeq penyakit lepra? Penyakit berong, unin, mun basen side. Mbe kenan dengan saq riri. Daging dengan sekali lepas, lepas. Terhindar dari penyakit lepra. Mbe endah saq ketelun, والبرص. Terhindar eleq penyakit belang. Dengan penyakit belang, belang, belang. Sumurungun berubah muen, berubah awak. Penyakit belang. Ini manik Allah leq dalam hadis qudsi. Lamun umur 40 taun, penyakit gila, penyakit lepra, penyakit baros, penyakit belang, itu akan terhindar bagi dengan saq berumur eleq 40 taun. وإذا بلغ 50 سنة. Apabila panjak kesenu tican umur sampai 50 taun, 50 niki, 50 taun. حاسبته حسابا يسيرا. Aku hisab dia, aku hitung dia, حسابا يسيرا, dengan hisab yang ringan. Andainya tahu dia umur 50 taun, terus tebait misal, bait umur, Allah telah berjanji akan dihisab kita, dihitung saq ringan-ringan doang. Ndeq dia terhisab dengan hisapan yang berat, hitungan yang berat. وإذا بلغ 60 سنة, Sai-sai panjak tican umur sampai 60 tahun. Nah, lueq umur 60 tahun mangkin. Habbabtu ilaihil inabata. Maka ia kejariang panjak kesenun lebih suka seneng jelap-jelap bertobat. Tekican mele tobat. Lamun tah umur, napi aran? Sittina 60 tahun, karena kembe. Umur umat Nabi Muhammad niki, pelungguh sami kene. Antara 60 sampai 70 tahun. Laguq jarang dengan saq lebih oleq tu. Nyaput harus siap-siap, jamaah. Lamun umur 60 tahun jane, kuatan binte tobat. Tican tendah nyerek-nyerek temele tobat, suka seneng te baca istighfar, tunas ampun jok Allah Subhanahu wa Taala, betah umur 60. Karena Rasulullah ninggal dunia, jamaah, umur 63 tahun. Tok ninggal dunia Rasulullah. Waraq tican umur lebih oleh 60 tahun, alhamdulillah. 63 tahun lebih oleh itu, alhamdulillah. Berarti itu yang disebut dengan umur istimewa. Bonus wah. Paling saq anu bagus-bagus doang ya tercatat. Makin niki, betau, saq catat saq bagus-bagus doang. Lamun te berumur 60 tahun, habbabtu ilaihil inabata. Yang seneng, suka seneng, eleq tobat jok Allah Subhanahu. Wa idza balagha sab'ina sanah, apabila panjak tican umur sampai 70 tahun, ahabbathul malaikatu, maka ia te suka seneng tercintai siq para malaikat. Wah, mulai tuah tetep tunasang ampun siq malaikat. Lamun tuah berumur pire? Sab'ina, 70 tahun. Wah, tak mulai obat tu. Wah, tak mau mulai bonus. Obat, suruq puase, nanen, subuh mele belakoq buke misal. Berarti jauh obat. Itulah bonus dari Allah. Ndeq tercatat dengan berdosa. Dibebaskan dari hukum. Kanggo ndeq, oh, gaya papuq. Wah, ndeq ketaon jelo. Nyampun araq sopoq ulama, jamaah. Anas bin Malik niki. Anas bin Malik, sahabat Rasulullah, sekaligus anak akun siq Rasulullah. Tican umur belo. Enggak siq doang lain siq Rasulullah. Sayyidina Anas niki mudahan umur belo, tetunasang adeq umur belo, dait lueq anak. Sampai leq sopoq hadis niki, saq mun seksiang bijen doang mauq entalet siq Anas bin Malik ni sampai lebih 80. Bijen. Mun ie jaq masih. Sampai-sampai ni leq dalem hadis niki, siq ketoan Anas bin Malik niki kan wah belepiq-lepiq. Muaraq bulu nalis beliau putih. Putih wah siq toan. Muya melingken jok menu. Ia halangi penyerminan Anas bin Malik. Mun beketuan padahal baruq naning kelemaq. Karena tanggal pire, wah ni sangkan, wah tiwoq bulan ni. Padahal bulu nalis putih menu te melekoq. Mumparan bulan sabit. Nah, nu siq ketoan seren Sayyidina Anas niki. Bebarang kena tanggal pire joh kanaken ni, taun bulu nalis menu jok menu. Kena siq baluq, kena ndeq ie, sokepang nah bulu nalis. Nah, ini salah seorang sahabat Rasul yang diberi umur panjang dan banyak anak. Sayyidina Anas bin Malik niki mengabdikan diri kepada Rasulullah. Dia jadi tukang sapuq Rasulullah. Jari peresiq, ange sandal, tunjang, jari isi aiq, demen Rasulullah margi pelumbaran, dia jari jauq aiq, seren Sayyidina Anas bin Malik. Nah, niki. Terus, wa idza balagha tsamanina sanah, kutibat hasanatuhu. Nah, ni tao. Sai-sai panjak tican umur belo sampai 80 tahun, kutibat hasanatuhu, enggak doang ya tercatat saq solah solah. Umur 80 tahun. Kebagusan doang tercatat. Lamun kekhilafan kepelihan jaq bonus. Wah, ndeq tercatat tuh. Tapi berembe ndeq piaq dosa umur 80 tahun endah. Ya paling-paling mungkin abot sembahyang sunat, Atau mungkin wah lupaq sekali berembe kecekan. Oh, dimaafkan oleh Allah. Aran dengan upa. Umur 80 tahun. Enggak doang. Apa saq gawe? Ade neq zikir, zikir. Utawa tete leq sopoq jelo tesuruh sembahyang timuq andang sembahyang. Kan dengan wah upa. Apakah itu dicatat? Itu merupakan kekhilafan, kepelihan? Tidak. Dia anggap bahwa itu dia telah berbuat bagus. Catat kebagusan. Walaupun dia ya andang sembahyang. Walaupun saq puasa baru, napi aran? Puasa padahal baru tiwoq jelo, mele belaku buka misal. Apa yang buka wan dengan upa? Apakah itu dicatat sebagai kekhilafan, kepelihan, merupakan suatu dosa? Tidak. Kebagusan doang. Oh. Ya ampun jamaah. Dua rakaat doang, lamun wah berumur 70, 80 tahun, sembahyang sunat dua rakaat, jamaah. Sembahyang sunat niki, dua rakaat. Pada nilai pahala dait kanak bajang sembahyang 70 rakaat. Iya nu, ita, embok tuah Senin Kemis, kemancaran turas buit tejulu, turas selapuq nu sakit. Laguq masih tekuawa. Karo sembahyang sunat Allah. Nenu ruan dinilai oleh Allah usaha dakaq menu keuzur, 80 tahun umur, masih tao gawe sembahyang sunat, pada nilai pahala dait dengan saq beribadah masih bajang 70 kali lipat lain. Nenu ruan. Maka dende de abot jamaah, terutama saq lingsir-lingsir ni. Nah, ndeq jatah sembahyang sunat, zikir mai. Baca kulhu 1000. Baca apa jatah dia baca, wah. Karena itu merupakan kebagusan doang, lipat gandaan doang. Ai jaga masih ke dedaran langah ke tuyone sembahyang sunat, sembahyang wajib doang langah gawe bisa. Ya siq tebus diri tuah satoaq niki. Allah akan mengampuni saya, ya Allah. Puasa. Pokoknya apa jantan tao gawe. Lebih-lebih masih tao sembahyang sunat. Laguq, dia ndeq dipaksa diri. Lamun dia uzur, kanggo dia sembahyang sunat tuku. Sida tuku. Wah bareh ea ket nunduk nungke rukuk, kokek tunen. Kek. Jengkun. Terus. Tukun bae. Duduk. Itu dinilai. Tetap itu nilai semakan dengan gawe sembahyang sunat 70 rakaat dengan saq masih sehat. Nah, niki. Jadi kebagusan doang ya tercatat lamun tau umur 80 tahun. Wa ulghiyat sayyi'atuhunnu. Dan semua kesalahan, kepelihan, dosa salah, ea kampun, ea maafang ya. Ndeq catet ya dosa-dosa. Ya manik Allah. Wa ulghiyat sayyi'atuhu, maka kejelekan-kejelekannya aku akan maafkan, aku akan hapus. Wa idza balaga tis'ina sanah. Sai-sai panjak tican umur sampai 90 tahun. 90 tahun tapi umur. Qalat malaikatu asirullahi fi ardi. Memanik malaikat jamaah lamun umur 90 tahun. Qalat al malaikatu, berkatalah malaikat, asirullahi fil ardi. Oh, dengan saq berumur 90 tahun ni, ia tetap dalam pemeliharaan Allah leq dunia. Munin leq dalam hadis niki lamun bahasa zaman, asirullah niki tawanan. Seolah-olah ita ni jarin tetawan siq Allah, arti tepelihara, tejaga. Mbe pun telaiq tejaga. Tekawal tesila, tekawal. Tetap lamun umur 90 tahun. Arti diberikan keistimewaan yang luar biasa. Malaikat dan wah entak terjamin siq Allah Subhanahu wa taala, eleq panjak saq wah berumur 90 tahun. Faghafara lahu ma taqaddama min dzanbihi wa ma ta'akhkhara wa yasyfa'u fi ahli, masya Allah. Emben tebimbing leq dunia, tejaga leq dunia, emben tampun dosa salaq saq wah tegawe laeq-laeq. Masih bajang jaga. Wah sembahyang lepung lepas. Wah puasa rampeng beduk. Awal doang tong puasa, akhir di jelo terakhir jaga. Laeq. Laguq manik Allah, tampun dosa salaq, kepelihan saq wah tegawe laeq-laeq, manik Allah. Ini janjinya Allah. Wa ma ta'akhkhara, semenuan juaq dose salaq yang akan datang, dipelihara, diampuni. Mbe ruaq kepelihan lamun toh berumur 90 taun. Wa yasyfa'u fi ahlihi, dait en tebeng syafaat ojok keluarga. Sai saq rungu sampai 90 taun. No. Maka luar biasa. Lamun araq papuq inaq amaq umur 90 taun, kita sudah dijamin diberikan syafaat, bantuan, pertolongan. Gara-gara tetaoq eleq dengan toaq. Mun terungu jangke 90 taun, sabar. Wah ndeq tao bekelor mun tetowo. Mun ite saq berunguq niki, anak, jerin, keluarga niki manik Allah, eaq kebeng syafaat, eaq kebeng pertolongan. Milu ite tampun dose. Gara-gara te ikhlas runguq dengan saq wah berumur 90 taun. Laguq jarang nggih, jarang. Kecuali mun produk-produk lama aja. Saq ndeq wah kelor hamburger, saq ndeq wah kelor apa makanan sananen, capcay, chicken atau apa. Enggan doang tican umur belo. Saq girang pemes-pemes, antap kata, terong Aceh, tuleq bangket ye siq tenginem. Ye doang masih tican. Lamun wah uleq engko de masih tajahang napi aran makanan-makanan yang berbau kimia aja, aro jarang jaga. Demenoh berumur 40 taun, jauh meren umur 50 taun. Nah, kecuali dengan toaq saq laeq. Saq ndeq nuah terkontaminasi dengan makanan-makanan zat kimia. Silaq baik be taoq dengan toaq niki, Bapak Tuan Haji Syukur, silaq. Coba de ketuan. De ketaon aran wah toaq saq canggih-canggih. De taon aran Pristin, de taon aran napi aran. Mun sakit beliau, do nyambuk mun pamaq. Silaq baik. Mun tedait siq penyakit sakit tian, do nyambuk mun pamaq. Ya ampun, alhamdulillah, beliau diberikan kesehatan tubuh yang luar biasa. Mungkin lebih 70 taun umur beliau niki. Lamun Bapak Tuan Haji Salam doang hampir 80, nah, 80 juga umur. Apalagi beliau. Niki termasuk umur yang istimewa. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Mungkin sekedar niki pengajian kita, insyaallah karena ada, kita akan gotong royong di pengecoran dari masjid sampai niki pengajian lemaq sambung. Silakan sendiri teman berdoa, mungkin ada yang mau bertanya kaitan dengan pembahasan saq baruq. Silakan. Nggih. Oh, nggih. Ongkah esa. Bau. Oh, nggih. Lamun masalah wit. Karena antara sahabat Rasul Abu Bakar kanca Sayyidina Utsman niki wah gawe isiq dua sahabat. Jari, salat witir niki adalah penutup salat sunat. Kan demi doa selesai, mungkin selesai salat Isya, ba'diyahnya, atau melende rombo dua rakaat isiq hajat mungkin, musti dah tutup isiq witir, mana-mana serakaat. Syukur-syukur dah sama telu rakaat. Laguq, lamun telu, dua rakaat sekali salam. Terus taek serakaat sekali salam. Andin lime nde gawe, dua rakaat, dua rakaat, serakaat. Laguq, mudah-mudahan araq jamaah saq bau sampai lime rakaat. Paling nggak serakaat. Mere digupuh tadah. Araq siq nincung, ya, ya. Kanggon jamaah. Laguq, lamun dawah witir selesai salat Isya, andin de turas setengah malam, side gawe bae tahajud, salat malam, laguq dendeq de tutup malik isiq witir. Karena oneq selesai Isya, wah teberwitir. Oke, anggun. Oleh, karena Sayyidina Abu Bakar, iye base, mun saq sampai tu umur ke base, ya pun lebih banyak beliau witir selesai Isya baru mensare. Lamun sahabat saq lain jaq, ndeq bae witir selesai Isya, mensare nenjulu. Karena dia sudah tahu kebiasaan demen jam 1, 2, 3 bareh tuur sengke malam. Sembahyang tahajud dulu sembahyang. Pas demen ngaji tu leq masjid, baru tu nengkah. Tutup siq witir. Serakaat atau telu rakaat. Wah, dia satu tutup siq witir ja. Cukup wah sholat malam. Tinggal side atih waktu subuh. Sholat sunnah qabla subuh. Nggih. Oba. Nggih, mungkin ndeq wah dengah jaga. Pire kali ntang jelasang niki leq kitab fikih niki, nggih. Nggih. Ah, nggih. Bau ndeq baraq. Ye uning tajah jaq, uning pengajian jaq. Anggur. Lamun bareh khawatir tekempang pangkarang. Oh, wah, tewitiran, namun tiba-tiba, napi aran, ebang atau leq masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Turas tekan. Aneh. Aneh untung wah witiran kan. Nah, ya ampun, bait ai wudu, sholat qabliyah subuh. Nah, anden side mele ndeq, karena araq sahabat saq gawe maraq niki, ndeq mpe ye bewitir, nyerang sembahyang ba'da isya doang, mun mensari. Bareh jam 2, jam 3 turas, oh maeh, tahajud, tahajud, tahajud. Dari 10 menit nyaraq subuh. Oh, ek tutup siq witir, side witir tuh, kang. Terus, saq lain. Perlu niki lamun umur-umur tiang pelungguh sami, jangan doang tete tao. Kuatan sembahyang, kuatan zikir. Wah, engkah tao mikir soal. Ndeq teman te bijajari, ndeq teken buku atum tao. Iya, wah. Ya, side persik sinangti. Kuatan zikir, kuatan sholat sunnah, di samping sholat-sholat fardu. Kuatan ngaji, dah. Ngan saq tao ngaji. Saq lain. Sila. Niki kaitan tentang sholat witir. Kanggo ndeq gawe selesai se, kanggo side gawe laun saq parek, ya, araq subuh. Lamun wah ndeq araq, ya, sila. Dan ngiring tutup. Oh, nggih. Sila. Oh. Berembe tangan te, mun zaman Soekarno je sah, lebih jadi 70-an, nggih. Nggih. Alhamdulillah, side wajib bersyukur. Wajib bersyukur. Tiang doang kan, karena ku iwi si tangidan. Laguq wah umur teng 54. Nggih. Apalagi pelungguh sami niki sawah. Mun ndeq, aran je cara lain, nggih. Ye tebadiq-badiq. Goyon tao pegaq, tegen buku atum, ya lain, padahal umur tuah bega bilu. Nggih. Niki, tapi sampun tang sampeang baru menjadi bahan renungan untuk kita. Nggih. Salat pajar niki ada dua pendapat. Nggih. Salat pajar kenan salat ketika pajar mau menyingsing. Ya, enggai araq subuh kenan. Pajar niki sebenarnya. Apakah boleh? Itu juga termasuk salat pajar. Ada sebagian ulama mengatakan salat qabliyah subuh itu juga termasuk salat pajar. Nggih. Jadi, laguq saq paling afdol, sendeqman araq subuh. Ie tetep niat kena salat sunat pajar. Salat sunat mengiringi mau terbit pajar, inggih araq waktu subuh. Kan, araq istilah Nabi, bahasa, araq peteng saq menah. Nah, niki, peteng saq menah niki kan muah saq menah oleh peteng saq ege subuh niki, ya, kena salat pajar. Nggih. Pire jar, nggih, nggih. Termasuk waktu terakhir niki masih dikatakan salat pajar, salat sunnah yang akan mengiringi terbit pajar. Luar biasa, jamaah, niki keistimewaan. Yang pun sering tiang dengar Maulana Syekh niki lain. Dia doang bahasa. Dia min selesai pengajian leq mahat ke anak mahat, bahasa. Ndak, meq lupaq mene-menen due rakaat. Meq turas, meq uras tengah malem, mene-menen due rakaat, bahasa. Lebih-lebih salat sunat pajar. Ye tao. Mu ande nende tao sampai empat enam rakaat, bahasa due rakaat doang. Mu terus ya, pade angkat iman, pade berdoa ke kuat-kuat. Sampai meno. Sampai setiap beliau itu setiap selesai pengajian mahat, dia doang bahasa. Ndak, pade lupaq, Lamun umur-umur sekian, meq lueqan wirid meq, bahasa. Meq uras tengah malem due rakaat. Lueq-lueq tande zikir, lueq-lueq tande bedoa. Beliau penekanannya pada sholat qiyamul lail. Iye, jari beromboq. Beromboq nilai amal ibadah kewajiban sawi. Araq mungkin taun tepung-tepung, araq taun kurang sempurna. Iye, maknan sareng qabliyah ba'diyah niki, jamaah. Araq mungkin pegawean tebaru leq sembahyang Zohor tenun kurang sempurna. Iye, ampun tesuruq tetampen, maraq misal ite saq tampen kering bedah. Iye siq tejangit, iye siq tampen sembahyang sunat qabliyah, sembahyang sunat ba'diyah. Ndaq de doang. Karena ndeq tao baruq berembe jage waktu saq sembahyang fardu. Oh, ek sempurna siq qabliyah, ba'diyah. Nggih, nggih. Mungkin sekedar niki, atur tiang kurang lebih tiang tunas maaf. Mungkin ada hal-hal yang kurang berkenan. Ada dari manusia, jamaah. Mau lebih-lebih nane jelap lalu mati. Kuat-kuat dan seling ampun maaf. Kuat-kuat dan seling redai. Karena ite niki ndeq teketaon pire jage taoq ya panggil menghadap ke side Allah Subhanahu wa Taala. Yang penting tuah siap, siap. Berbicara tesiap, araq model niki. Dateng tengaji, iye, wah, ente persiapang diri. Bareh ndeq ketaon, bareh mati, bareh. Nah, laguq wah tagawe kebagusan. Sila kita tutup dengan baca Fatihah. Tekirim bacaan Fatihah jok Inaq Amaq saq meninggal dunia, keluarga pemilik saq meninggal dunia. Mudah-mudahan selamat dalam kubur, diterima segala amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Taala, diampuni segala dosa dan salahnya, dijadikan kuburnya menjadi taman di antara taman surga, masuk surga bighairi hisab. Bisirril Fatihah. Tipaq keluarga pemilik sakit, sakit lima-lima maupun di rumah sakit. Mudah-mudahan aru kenyang sehat. Bisirril Fatihah. Tipaq keluarga pemilik, anak jari saq araq leq rantauan, luar negeri, dalam negeri, luar daerah, dalam daerah, embe pun juaq taoq. Mudah-mudahan tetap terpelihara side Allah Subhanahu wa Taala, kuat iman Islam, diberikan kesehatan, keafiatan, dimurahkan rezeki yang halal barokah, diberi umur panjang bi taatillah, mudah-mudahan ia tican umur belo bi taatillah hingga kembali ke tanah air dengan selamat dalam keadaan sehat walafiat lahir batin. Bisirril Fatihah. Tipaq tiang punguq sami, baik saq hadir maupun saq ndeqman berkesempatan hadir. Mudah-mudahan apa menjadi niat dan hajat baik kita segera dikabulkan Allah, diberikan kesehatan, keafiatan, dimurahkan rezeki yang halal barokah, diberi umur panjang, umur yang panjang, umur yang panjang bi taatillah. Mudah-mudahan kita selapuq adeq bernasib baik menunaikan ibadah haji dan umrah pada tahun-tahun, bulan-bulan yang akan datang dalam keadaan sehat walafiat lahir batin. Bisirril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا، واقض عنا ديوننا يا الله، واقض عنا ديوننا يا الله، واقض عنا ديوننا يا الله. Ya Allah, ya Tuhan kami, mudahkanlah segala urusan kami, ya Allah. Mudahkanlah segala urusan kami, ya Allah. Mudahkanlah segala urusan kami, ya Allah. Sehatkanlah badan kami, ya Allah. Sehatkanlah badan kami, ya Allah. Sehatkanlah badan kami, ya Allah. Gembirakanlah hati dan perasaan kami, ya Allah. Berikanlah ketenangan dalam hati dan perasaan kami, ya Allah. Berikanlah hati kami ketenangan, kebahagiaan, kegembiraan, ya Allah. Lunasi semua hutang-hutang kami, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. بسم الله. Sekian dan demikian, kurang lebih tiang tunas maaf. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.